Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi. Tuni Dopi kha, April ni 8, 2022, Laithai Friday ni kong tangko ding theihhuai thu tuamtuam thulu 19 kihel ding hi. FGAIM biakinn thak kihong ta ding. Tulsa khuapi bulphuh Zomi pawlpi lian pen khat le leitung bup Zomite sungah mega church i neih masak pen ahi Full Gospel Assembly International Ministry, FGAIM pawlpi in ong tung ding April ni 10, 2022, Sunday ni zingsang nai 9 hun ciangin a lamthak uh biakinnpi honna opening ceremony nopci le thupi takin nei ta ding uh hi. Hih biakinn thak honna ah a uap dingin Tulsa khuapi sunga om Zomite banah US gam sung state tuamtuam, pawlpi tuamtuam pan Zomite zong ong kihel khawm dingin Tulsa khuapi ong tung ziahziah ta uh hi. Tua banah US gam pualam gamdang Sweden, Norway cihte panin zong hih pawi ong uap dingin pawlkhat ong tung khinta cih thu kiza hi. Myanmar Spring Revolution fund zonna nek theih tuamtuam kizuak ding. Zingciang April ni 9, 2022, Saturday ni ciangin Myanmar Community of Tulsa kipawlna inntekna tawh Myanmar Spring Revolution panpih nading fund zonna nek theih an lim nono zuakna le NUG bond, PRF ticket te zuakna hun thupi mahmah khat Tulsa khuapi laizanga om MCC biakinn tual outdoor ah thupi takin bawl ding uh hi. Hih hun sungah special guest dingin Panselu le Kawlgam lasiam minthang Lenit te zong ong kihelin thugenna le lasakna ong nei ziahziah ding uh hi. An zuak hun ding pen zingsang nai 9 pan nitak nai 6 ciang hi dinga, conference service hun pen sun 12 in kipan ding ahih manin an lim nono ne kawmin thupha ong bawl un ci-in Myanmar Community of Tulsa makaite in ZNTV tungah thu ong puak uh hi. Zomi Tukpeng team in champion ngah. Thupuak tang John Lian, Atlanta. Chin Youth Organization, CYO, Atlanta te vaihawmna tawh a khatveina soccer tournament beisa April ni 2, 2022 ni-in Atlanta khuapi sunga om Kawlgam mite sungah tukpeng kidemna thupi takin nei uh a, tua sungah Zomi team khat ahi Kangde FC te in champion ong ngah thei cih thu kiza hi. Tutungin a kimawl team 10 pha in Zomite team nih kihel uh hi. Final ah UZO FC Atlanta le Kangde FC te nasiatakin kisui uh a, Kangde FC in zo ahih manin champion ong ngah uh hi. Tutung kimawlna ah kimawl siam pen The Best Player MVP Award pen champion Kangde FC team panin Tang Santa nambat 11 in ong ngah thei hi. Champion a ngah Kangde team in trophy, medal tuamtuam le lawmman dollar 1000 ngah cih thu kiza hi. Zogam thuthang, Tedim AD pa kikaplum. A beisa April ni 6, 2022 ni nitak khuamial ma deuh in Tedim khuapi ah AD a sem laitak U Ci Men Thawn, kum 32, Tedim Bazar gei niangtui sai-ah a tu a ciah ciangin a mi kua cih a kithei lo galvan tawiten kaplum cih thu kiza hi. Hih suamlupna tawh kisai ko hi hi ci-a tangko kipawlna kuamah om nai lo hi. Tedim ah tan 10 lai kiphi. Zogam Tedim khuapi ah a beisa March 31 ni-in galkap council khutnuai ah tan 10 lai phi 150 kim pha uh hi. Tedim khuapi ah tan 10 lai phi ding 300 val pha a, March 31 ni-in a lang 150 kim in phi uh hi. PDF Zoland in galkap council khutnuai a lai phite gualzawhna a ngah zong kiciaptehsak lo ding hi ci-in pulak hi. April ni 5 ni-in PDF Zoland in galkap council ukna nuai ah tan 10 lai phi teiteite thau li vei lawn in warning piak kholhna nei uh hi. Thau ginzawh a kipan galkap council te Tedim khuapi sungah mi kua khe tawh lamsiau in vak uh a, sangkim le galkap lenkim ah security lim koih mahmah cih thu kiza hi. Lai Siangtho sangah mi tam. Zogam Tedim khuapi sungah Lai Siangtho sang ahi Bethel Bible College, Tedim Theology College, Timothy Bible School a Lai Siangtho sang kah sangnaupang Pasian thusin tam semsem hi. March April khal sung Bethel Bible College in sang hong uh a, a kah mi 85 bang pha hi. Tedim Theological Lai Siangtho Sang ah sang naupang 80 bang pha in a beisa January kha kipan June kha dong kha thum ciang semester khat ta zo ding ci uh hi. Timothy Bible School ah Lai Siangtho Sang kah mi 104 bang om hi. A beisa 2021 kum sung gamsung buaina hang le COVID-19 hangin Lai Siangtho Sang kikhak a, 2022 kum kipat a kipan Lai Siangtho Sang kihong thei kik ta cih lungdam huai thu kiza hi. Tedim ah Zolai hilh. Zogam Tedim khuapi Sakollam veng Tuiphum biakinn ah April ni 4 ni a kipan pawlpi namkim pan naupang kum 6 pan kum 10 kikalte Zolai hilhna nei thei uh hi. Zolai sinsang naupang kum 6 pan kum 10 kikalte a kumzui a dawldawl in khen uh a, kha khat sung Zolai hilh ding ci uh hi. Zolai hilh sia siamahte Sakollam Tuiphum pawlpi in pawlpi budget tawh a cial uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. Van lei dinga pai khat a neihsa kilaksak. Zogam Tedim khuapi pan Kalaymyo ah April ni 1 ni-in cycle tawh sumbuk van lei dinga pai pasal khat Khaikam Taikua gate pan palik le galkap a kipawl galkap kawngsilte in a sumpuak teng le a neihsa teng laksak uh hi. Tedim pan sumbuk saya zuak ding van lei dinga pai pasal khat Khaikam Taikua gate pan palik le galkapte in a cycle khawlsak uh a sit uh hi. Tua pasalpa in sumbuk van leina ding sum kyat teng 30 a puak teng le ama zat cycle a puantung silh a khedap a kipan galkap kawngsilte in laksakin zankim 12 khit ciang khah kik pan uh hi. A kikhah khit ciang nitak a giah nadingin kiu kawikawi a, kuamah in hon ngam lo ahih manin lam gei ah giak hi. Hih pasalpa kuamah thautawi tawh kizopna om lopi-in a tuahsia ahi hi. Mizo gama om galtaite ading huhna kipia. Kawlgam pan galtai dongtuakte ading Guide from Chin kipawlna in online pan huhna sum dong uh a, a ngah khempeuh Mizo gam Zokhawthar a om galtaite ading rupee teng 7, Kawlgam sum teng 160 val April ni 3 ni-in pia uh hi. Huhna sumte Zokhawthar hausate tung apin Rihkhawdal khuapi le Haimual khuathak pan galtai mi 2000 pan 3000 kikalte ading huhna pia uh hi. Galtaite om nading buk om zo nai lo ahih manin akbuk, vokbuk ah genthei takin bel uh a, huhna sumte Guys from Chin kipawlna pan Benjamin Sum, David Lai, Yoki te in va pia uh hi. April ni 2 ni-in Zokhawthar a om dongtuak galtaite ading Center YMA in huhna antang ip 200, buk lam nading tuipuan a kisam teng huhna pia uh hi. Kawlgam sum kyat teng 87 man Center YMA in Kawlgam pan dongtuak galtaite ading April ni 2 ni-in huhna pia cih thu kiza hi. Assam galkapte in dol a guk puak mawtaw kua man. India gam Manipur State Kamjong District ah Tamu gamhuam pan dol a guk puak mawtaw giat le mi 16 Assam galkapte in a beisa March 24 ni-in man uh hi. Hih dol a guk puak mawtawte gamgi pan phalna om lopi-in lutsim uh hi. A kiman dolte rupee billion 22.09 man bang hi ding hi ci-in Assam galkapte in pulak uh hi. A beisa March 21 ni-in gamgi pan dol a guk puak mawtaw khat kiman a, rupee million 64 man ding kiman khin ci uh hi. Kawlgam ah ukna thukhun upadi a om loh laitak mi pawlkhat in a met dokin a guk sep uh ahi hi. Hakha le Yangon kikal mawtaw bus pai veve. A beisa kal khat hun a kipan Hakha Gangaw kikal ah kidona om mah taleh Hakha Yangon bus mawtawte a ngeina bangin zin veve uh hi. Hakha Man mawtawte a ngeina bangin kal khat nih vei zin ung. Gangaw lampi totbel haksa mahmah, khat veivei kal khat kim bang sawt hi ci-in Hakha Man mawtaw hawlte khat in gen hi. Hakha Yangon bus mawtaw laika khat ahi High Class te in gamsung buai hangin a beisa March 15 ni a kipan khawl phot uh a, Kawl tuibuah pawi khit ciang a ngeina bangin tai kik ding cih thu kiza hi. Hakha ah tuibuah pawi kibawl sawm. Chin State Hakha khuapi ah galkap kawngsil in April 13 ni pan 16 ni dong tuibuah pawi bawl ding vaihawm uh hi. Tuibuah pawi hon ni le a hial bawl ni ciang Chin State galkap kawngsil Chief Minister in thugenna nei ding hi. Tuibuah pawi a kizat sawm karaoke set lei nading state budget pan zek ding cih thu kiza hi. Hakha ah COVID-19 quarantine center kikhak ta. Chin State Hakha khuapi ah beisa March 16 ni a kipan COVID-19 natna nei om nawn lo ahih manin April ni 2 ni a kipan COVID-19 quarantine center khakna Hakha Baptist Church HBC pawlpi ah nei uh hi. COVID-19 om sung a beisa 2021 kum July kha a kipan Hakha Township Public Care Committee HTPH in COVID-19 quarantine center mun nih ah hong uh hi. 2022 kum March kha bei ciang COVID-19 natna nei mi 420 val kibawl thei a, mi 3000 val natna dalna zatui kisun thei uh hi. Tua bek tham loin ciat teng 4000 val man oxygen zong COVID-19 natna neite kiang kihawmkhia zo hi ci-in HTPH in a thusuahna ah pulak hi. Hakha ah COVID-19 quarantine center khakna hun bawlna ah volunteer semte zong pahtawina pia hi ci-in tualsung mite in gen hi. CDF Matupi in buak huan. Mindat pan Matupi lam manawh galkap kawngsil mawtaw 80 valte a dawn dingin Matupi Khalaya 304 galkap len pan galkap kawngsilte pai uh a, CDF Matupi in lamkal pan na buak huan uh ahih manin galkap kawngsilte limsi mahmah uh hi. A beisa March 30, 31 ni, ni nih sung kidona ah galkap kawngsilte 16 si uh hi. Hih ni nih sung kidona ah CDF Matupi pan nih si uh hi. April ni 1 ni sun nai 1 hun pawlin Matupi Mindat kikal taisawmna ah CDF Matupi in galkap kawngsilte maisiah in ambush uh a, galkap kawngsil ulian khat a kihel thum si-in a liam pawlkhat zong om hi. April ni 2 ni zingsang 11 hun pawlin Chenpian khuata gei-ah nasiatakin kidona om a, galkap kawngsilte guk si hi. Matupi lam pan galkap kawngsilte kibehlap semsem ahih manin mipite in thungetna tawh hong phawk un ci-in CDF Matupi in pulak hi. Sami ah galkap guk si. Chin State Paletwa gamhuam Sami khuapi lutna gate cing galkap kawngsilte April ni 3 ni nai 8 hun pawlin CDF Paletwa CNA te kipawlin kap uh a, galkap kawngsilte guk si hi ci-in CDF Paletwa in tangko hi. CDF Paletwa CNA te kipawlin galkap kawngsil tawh minit 30 sung kidona ah galkap kawngsilte guk si-in tampi liam uh hi. A beisa March kha a kipan CDF Paletwa le galkap kawngsilte kidona ah galkap kawngsilte giat si-in 15 liam uh a, CDF Paletwa pan khat si hi. Kali Yangon vanleng April ni 8 ni zin kik ta ding. Sagaing gamkhen Kalaymyo vanleng tual pen a beisa 2021 kum December kha a kipan COVID-19 hangin kikhak cip a, April ni 8 ni, 11 ni, 18 nite ah Kali to Yangon zin kik thei ta ding hi ci-in khualzin mite in gen hi. Kali to Yangon kikal vanleng ticket man mi khat ciat 148,000 bei ding a, Kali to Mandalay kikal vanleng ticket man ciat 15000 bei ding hi. Vanleng tawh gamsung khualzin dingte in zato ah COVID-19 test na neih masak kul ding hi. ID card zong hong keng un ci-in vanleng ticket suakte khat in gen hi. Kali to Yangon kikal vanleng pen kal khat in thum vei Monday, Wednesday, Friday nite ah leng ding cih thu kiza hi. Kalaymyo ah guktatna le khamtheih zatui zatna suk semsem. Sagaing gamkhen Kalaymyo huam sungah gamsung buaina a met dokin guihtheih khamtheih a zang le guktat gamtatna suk semsem hi, ci-in tualsung mite in gen hi. A beisa March 29 ni nitak lamin temtawi mi hun khat in Kalaymyo Tawngzalat veng a om Donghu kipawlna zum huang sunga kikoih cycle nih gu uh hi. Zatui lei nading sum a kisap luat ciangin a guk uh hi. Huang sung inn sunga van koih nangawn lungmuanna om nawn lo hi ci-in tua sung mite khat in gen hi. A beisa February kha sungin mipi lam galkapte in Kalaymyo leitaw lam Natchaung le Natmyaung khua ah guih theih kham theih zatui zuak mi li man uh hi. Tua mah bangin Kalaymyo huam Cikong khuata ah April ni 2 ni-in non CDM palikte in ciat teng 7983 man vankham zatui tawh man uh hi. PDF Tamu in vankham zatui man. Sagaing gamkhen Tamu District sunga om Tamu Khampat mawtaw lampi tungah PDF Tamute a vak kawikawi laitak vankham pawlkhat man uh a, vankham a zuakte zong kanin mat beh uh hi. April ni 3 ni-in PDF Tamute galvil in a vak kawikawi laitak Khampat pan Tamu lam manawh cycle khat a sit leh tool box sungah beng mu uh a, a puapa man pah uh hi. PDF Tamu in a zuakte kan beh in a zuak mi 13, mobile phone 13, zatui sutna 300 val, Satpiang bung sunga kikoih beng pawlkhat le sumtang 90,000 val man uh a, vankham a mat teng haltumsak uh hi. A zuakte kiang zuak nawn kei un ci-in thu a hilh khit ciang khah kik uh cih thu kiza hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Len Pau. Tennis thuthakte, Miami Open 2022 Master Series 1000 man siangta. A beisa April ni 2, 2022 ni-in Miami Open Tennis numei final ah Ann Osaka le Swiatek te nasiatakin kimawl uh a, Swiatek in 6-4, 6 bem tawh zo in siam pen khatna ngah hi. A beisa April ni 3, 2022 ni-in pasal final ah C Alcaraz, Garcia le C Ruud te nasiatakin kimawl uh a, C Alcaraz Garcia in 7-6, 6-4 tawh zo in siam pen khatna ngah hi. Pasal tukpeng thuthakte, a beisa April ni 5, ni 6, 2022 ni-in pasal Champion League quarter final first leg nasiatakin kisui uh hi. Benfica FC te inntek tualpi ah Benfica FC le Liverpool FC te nasiatakin kisui uh a, Liverpool FC in 3-1 tawh zo uh hi. Man City FC te inntek tualpi ah Man City FC le Atletico Madrid FC te nasiatakin kisui uh a, Man City FC in 1 bem tawh zo uh hi. Villarreal FC te inntek tualpi ah Villarreal FC le Bayern Munich FC te nasiatakin kisui uh a, Villarreal FC in 1 bem tawh zo uh hi. Chelsea FC te inntek tualpi ah Chelsea FC le Real Madrid FC te nasiatakin kisui uh a, Real Madrid FC in 3-1 tawh zo uh hi. Premier League 2022. Ong tung ding April ni 10, 2022 ni ciangin Premier League ah top 1 Man City FC points 73 le top 2 Liverpool FC points 72 te. Man City FC te inntek tualpi mi 55,597 et theihna ah nasiatakin kisui ding uh hi. Tutna bal tawh kithuah tutna khat ciang dollar 1,750 tawh kilei ziahziah hi. Upmawh kigenkhol dan Man City FC in zo ding cih 47%, Liverpool FC 28%, draw 25% in ki-ummawh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi.